Bình thường. Tao, anai phung tao, anai ñu phung lan, anai phă ƀing čơ̆ gơ̆ ñu pơnăm mă krư̆. Ƀôn sang ngă hmam krư̆ anai. Anai kâo ka kuai đăng đĭ quốc tế kơ anai. Pĭ hlâo anŭn. Hơi ñu pĭ anai yơh, kâo kuai khĭ, kâo kuai đăng đĭ lah. Lĕ pĭ hlăm tăm yơh. Ñu ƀu đă ti anŭn. Kâo ƀu gưi anai, kâo trung ương, ƀu quốc tế ti, đĭ ti. Yua eng hek rơ ti. Kơ ti tăm kuai, tui kuai kuai anai, bruă ih, ih ngă, bruă mơi, mơi ngă, anŭn kơ mơi. Tơ mơ̆ lŏn ala anai lah, lŏn ala, ƀu djơ̆ lŏn ala anŏ Yuan ôh anai. Lŏn ala Jrai. Tiăm ta lĕ, yua ih Jrai mơ̆ ih, arăng brơi prăk ih, hyu ngă ƀơi Jrai anŭn tui hrơi ih. Ƀu djơ̆ brơi prăk kơ kâo, ta lĕ, ta rơwei pơ anai tui ƀing ngă hma ta. Kâo lĕ tơpă ih, tơña tơ̆ng, tơmĭ tơ̆ng hơduk čut čôi pơ anai anai. Kâo lĕ kâo ngă hmam tih lah, kâo lĕ ƀu brơi arăng mă kâo. Kâo lĕ tơpă ñu hrơi phara lŏ gŭ kâo, lŏn ala kâo anŭn. Lŏn ala kâo, čar kâo anŭn, kâo wai lăng. Yua ih mơ̆ng Jrai, ƀu djơ̆ ih mơ̆ng dih hă. Ih trŭn anai ih ngă mơtao ngă prŏng anai ƀu dưi ôh. Ih hrơi mơ̆ng anai lĕ ih tơña kâo. Ih pơ̆ tăm kâo tơhan ih kâo ngă kơ kuai kơ čang anŭn. Kâo kuai ơ. Yua. Thằng nhỏ anai kuai anai. Kuai chứ, kuai để cho biết chứ. À, nó quay lại hả? Ờ, phải quay chứ. Quay chụp lăng mớ. Ờ, ih lĕ kâo kơ kâo lĕ brơi kuai, kuai lĕ yơh. Ih pơ̆ tăm kâo kơ ngă, ih pơ̆ tăm khua tih ñu, kâo lĕ tơhan tih. Ih khua, ih Yuan, ih Yuan kơ ƀleh pơ dih anŭn. Yơh. Ñu lĕ khua, anai lĕ či tơhan tih mơ̆n. Tơhan hrơi kuai tơhan, hă, khua hrơi kuai tơhan. Khua, anŭn lĕ. Ta kơ mơdơ̆ng ƀu đu hă. Lăn anai ñu không đủ. Bắt nó cắt cái quay lại, xong về gửi đấy cho công an được. Như em thấy không? Như em ở đây lâu năm rồi đấy. Như người Kinh là em không bắt. Đó cho cuối đời. Em thấy không? Người Yuan là cho đi xe lâm tặc không được ở đường á, giờ thông chắn đường bắt. Đấy, thế mà nói là năm 1964 á, Bác Hồ nói là đều là con người có tự do bình đẳng. Đấy, bình đẳng đâu. Cái đấy mình cứ ý kiến, ví dụ mình Đấy, ông Bác Hồ lên cái nước Mỹ là đi phát cái ấy đấy. Đấy, năm 64 ấy. Người dân có quyền bình đẳng. Ở đấy, tự do đấy. Giờ làm sao? Mà có cái thúi là hết, thúi là mà. Bà con có ý kiến thì nay mai họp thôn, họp thôn xã. Anh nói là, đấy, ông Quyết mà lao vào ở sai, em biết rồi đấy. Anh ý kiến ở ủy ban, chứ sao ấy. Anh nói đi, hết ở làng Bùn Tu lên đi. Để ý kiến đi. Người dân thì có ý kiến gì thì cứ ý kiến với mình đại diện cử tri mà. Đấy, nhân dân mình nói, mình cứ nói thẳng nói thật ra để cho họ giải quyết, cho là họ làm việc cho bình đẳng. Hôm qua anai Yuan Kinh Hai anai, čư iu lin ƀơi lĕ hôm qua. Ñu mơ̆ mă lah, ñu mơ̆ mă. Kinh Hai hôm qua. Em lúc 12 giờ.